Bonjour. Bienvenue sur la chaîne. L'huile essentielle d'eucalyptus est connue pour ses propriétés antiseptiques, expectorantes, décongestionnantes et antivirales. Elle est couramment utilisée pour traiter les affections respiratoires telles que la toux, le rhume, la sinusite et l'asthme. Son action expectorante permet de fluidifier les sécrétions bronchiques et faciliter leur élimination. L'huile essentielle d'eucalyptus est également utilisée pour soulager les douleurs musculaires et articulaires, les maux de tête, les piqûres d'insectes et les problèmes de peau tels que les infections et l'acné. Il est important de bien diluer l'huile essentielle avant utilisation et de ne pas l'appliquer directement sur la peau. Tout est dans la description. À bientôt.